Se oye tronar, ¿verdad? Va a volver a llover más noche. Y si se ve la negrura para allá. Pero va para allá, para Oma. Ah, pues la que va a llover mañana. Es la que va a estar allá en Oma. Allá va. Y trueno lleva. Beautiful atardecer. ¿Qué va a llover aquí también en la noche? En la madrugada. Como para las 10 hay un 30%. Pero el 30% no es mucho, ¿verdad? Pero sí, aquí en esta zona, allá nomás así, sí va a llover. Muy buenos días a todos. Bueno, pues como pueden ver, está amaneciendo, aclarando, rayando el sol. Bueno, pues casi no pudimos dormir por el frío. Ya, pero pues estas son las aventuras del camping. Podemos apreciar una linda mañana. Ya es hora del cafecito y los hermosos pájaros que andan buscando insectos. Bueno, vamos a ver si encandilamos el fuego para echarnos un cafecito.